Sada kada smo završili sa nekim osnovama programiranja u C#, počet ćemo da se više bavimo samim objektno orijentiranim programiranjem. A prije nego što to počnemo, objasnit ćemo koji su to stubovi objektno orijentiranog programiranja. Prvo da definišemo šta je to objekat. Pa objekat je bez klasa svakog tipa u programiranju u C#. Svaki tip se na kraju može pretvoriti u objekat. Ovdje imamo primjere gdje smo jedan integer, jedan boolean, jedan string pretvorili u objekt. Kada je riječ o stubovima objektno orijentiranog programiranja, njih imamo da detaljnije opišemo kako se objekti ponašaju u sklopu našeg programiranja. Imamo tri stuba, a to su enkapsulacija, nasljeđivanje i polimorfizam. Ovdje ja imam par linija koda na kojih ću probati da kažem ponešto o svakom od ta tri termina. Prvo, enkapsulacija nam odgovara na pitanje kako jezik krije implementaciju koda od korisnika objekta i kako čuva integritet podataka. Odgovor na to pitanje je kroz pravljenje klasa i pravljenje metoda i postavljanje moderatora pristupa tim klasama i metodama. Drugim rečima, enkapsulacija nam pomaže u tome da sakrijemo sve što trenutno nije bitno u datom kontekstu od programera. Jer kada bismo prikazali sav kod koji postoji u pozadini, programer bi bio prezatrpan kodom. Recimo, ovdje imamo jednu metodu, to jest ekstenziju toString, koja će da pretvori integer u string, i ako bi mi ušli u njenu implementaciju, vidjeli bi ovdje samo na osnovu imena otprilike šta bi ona mogla da nam obavi i na osnovu ovog komentara. A sama konkretna njena implementacija i šta se sve dešava u pozadini da bi se integer pretvorio u string nas ne zanima. Na to se svodi priča o enkapsulaciji. Zatim imamo nasljeđivanje. Nasljeđivanje nam odgovara na pitanje kako kod promoviše iskoristivost već postojećeg koda. A odgovor na to pitanje je kroz parent-child relacije između klasa, gdje bi child klasa mogla da naslijedi sve metode i sav kod iz parent klase. Na primjer, opet ako uđemo u istu metodu, možemo vidjeti da ona postoji u integeru, a isto tako postoji u booleanu. Isto možemo vidjeti da integer ovdje nasljeđuje interface, a o interfejsima ćemo pričati više kasnije. Interface iComparable. A ako se vratimo nazad na boolean, vidjet ćemo da i on nasljeđuje isti interfejs. Što znači da je neko napisao kod koji se nalazi u tom interfejsu iComparable i onda svi naši tipovi će da koriste istu tu metodu iz jednog interfejsa i nema potrebe da se on piše ponovo. Time dolazimo i do posljednjeg stuba objektno orijentiranog programiranja, a to je polimorfizam. Polimorfizam nam odgovara na pitanje kako možemo povezane objekte tretirati na sličan način.
A odgovor je kroz override, to jeste apstrakciju i virtualizaciju metoda. Sada ćemo se posljednji put vratiti na toString metodu i možemo vidjeti da ovdje postoji rečica override koja nam kaže da mi presnimavamo i mijenjamo inicijalnu metodu koja je naslijeđena iz parent klase. Isto tako možete vidjeti da ovdje imamo 4 različite implementacije toString metode i svaka od njih ima različite parametre. Dakle, mi povezane metode tretiramo na sličan način time što im dajemo isto ime, a malo drugačiju funkcionalnost. Nemojte da brinete ako niste sve razumjeli iz ovog nekog uvodnog teorijskog predavanja o stubovima objektno-orijentiranoga programiranja. U narednim predavanjima ćemo detaljno pričati o svakom od njih i za svako od njih ćemo i napisati relevantan kod. To je to za ovo uvodno predavanje. Hvala na pažnji.